Allez. Yes, ça c'est bien. Fair Merith. I'm not surprised to find that this encounter remains vivid in your memories. Hop. Many have reached this far. Further, in fact. I do not know if you have what it takes to do better than they did. Voilà. You can now reflect your opponent's ranged attacks using your shield. Make good use of this skill if you wish to survive. On n'a pas le temps. On n'a pas le temps de niaiser. Faut qu'on accélère. Good. Now all you need to do is find and kill the Jack of Skulls and we can progress. On s'en fout. On esquive. Oh shit. I like this demon. He lies as often as he tells the truth. Nice. Ça c'est assez simple. Sonne de sable. Son bouclier. You can now counter your opponent's attacks. Hit the counter button when you see the flashing indicator. Allez hop, je suis Batman. Ah, I'm impressed. Few select these sorts of weapons because nobody ever anticipates being in peril. Such misplaced confidence is usually their downfall. Contrôle rapidement. Non. Counter, c'est ça. Sensei. Non. Voilà. Allez, on a perdu genre 2 secondes, c'est pas grave. Voilà, je me sens beaucoup mieux. Voilà, on peut les enchaîner assez rapidement. Hop, hop. Voilà, c'est beaucoup mieux. Aïe aïe aïe. Je sais pas si on a perdu des secondes parce que genre on a direct popé dedans. The undead. Of all the players in the game, these are the most dangerous in the world, yet in no natural form. A wrongness, an error. J'aime beaucoup les cinématiques du boss. Shots from rifles cannot be deflected. You would do better to avoid them. Are you agile enough? Shit. Well done. Well done indeed. But you have roused the dead in their dusty tombs, and even I cannot say what will come of it. Thank you for your support. Here is your prize, or one of them. On fait, hein. Shall we deal again? Another round, and our game truly begins.
A bold woman, this one. She did not collapse when the Empire did. No, she took up arms, organized her people, and vowed that in a country where death had gathered, she would be the one dealing it. Now we play for the cup, the first of my symbols. Let's go. I've added some cards to spice up the game. In addition to the pain and gain decks, there are now blessings and curses. Choose your steps carefully. Allez, on s'en va. This game is still only beginning. Oh, fuck. New rules, new tools, new abilities. We have far to go as yet. Ah, et c'est le nouveau DLC. Que je n'ai jamais fait du coup. Priest. Priests, gods, and eternal damnations. I have no truck with any of it. A terrifying walk to get to the Queen. So many potential places for an assailant to get the upper hand. Oh dear. On s'en fout. Ouch. Again, the stones tumble upon you. Allez. De toute façon, il y en a 3 à esquiver. Enfin, peut-être 2 du coup. Enfin, il y en a 3 à faire. Il y en a peut-être 2 du coup. Ah, fuck. Ah, j'ai cliqué trop vite. Bon, ça va être un combat rapide, mais on a perdu du temps. Peut-être que je vais avoir un bouclier. Ah oui. Ah oui. Voilà. J'ai même pas d'armes. Ouais. C'est vrai que le combat a duré aussi longtemps. Oh yes. A shield for the marathon, not the sprint. Armor protects you from damage. The best armor, of course, does so much more. Yay! You are close on her trail, and more confident than I had shit. imagined. Perhaps you will play beyond this mark, and we will see your true mettle. There's a token in it for you if you win. Oh shit, j'ai juste cliqué, d'accord, combat 4 de mecs que je connais pas. Oh. Well, fuck. Oh, c'est bien. Ah, shit. Ils sont solides. Ils sont solides, hein. Waouh. Attends, j'ai pas d'armes. Bon, je sais pas ce que c'est, je sais pas ce que ça a fait la rencontre. Oh. Greed. If it were not for greed, then who would play at this game? Bon, j'imagine que je vais quand même avoir le jeton. Now we begin to raise the stakes. The arena itself will fight against you. Beware of my traps.
a un beau bouclier, mais par contre on a une arme pourrie. Mais nul. Ah, j'ai une autre classe, nice. A classical approach to dealing with crowds. Artifacts provide powerful special abilities to use in combat, but it takes time to ready them. Noble causes turn to rotten enterprise. You may win this battle and send the Queen to her rightful end. Yet, what have you gained in the process? Ah shit, elle a speedé tout. Ah, for fuck's sake. Arrête de tout esquiver. Inevitable, I suppose. So often those who beat plowshare to sword die by the grim instruments of their industry. Still, she fought well and bravely, which is all I expect from my pawns and players. You have earned the first of the symbols of my power and passed the first gate. There is no turning back now. Previously I was merciful, but now I cannot be. It is begun. I crafted each of these cards over the course of years. You have taken them from me in mere moments. Come, play again. Do you have what it takes to defeat the rats? Ah, the rats. They have swarmed up from the dark places beneath the realms of humanity and now squat amongst your cities and feast and shriek and hunt and writhe. Our Lord of Plague does like to rub your nose in misfortune. Better than trudging along a muddy road. Certainly. Each of these cards is crafted from your memories and built from your experience. Oh shit. I created them, but only in the abstract. It is the importance you place on them that makes them real. Cool. Ça va plus vite. What brings you to play the game? Oh. Ha. I know you will not tell me. Like all the rest. You are silent. Now you begin to trespass upon the ratling's hunting ground. Plagued by name and plagued by nature, the rats leave behind a deadly toxin. Nickel, parce que là j'ai une bonne arme et j'ai un bon bouclier. Là on est juste à tout sauter en fait. Fantastique, allez go. What did you think would happen with a card called Ambush, eh?
Increasing the effect of one sort of magic with another, all you need is a channel for power, and it's simple enough. Head downwards, if you dare. This is what I was looking for. You show some aptitude for the game. Perhaps this will not be as boring as I thought. Every step you take consumes food, but you will also heal as you proceed. Ah mince. J'aurais pu esquiver. C'est esquiver. I did not realize you were such a fearsome adversary. I will bear that in mind. J'ai jamais eu ce dialogue. La première fois que je l'ai fait. Non, c'est toujours cool. A little extra health, but it is only a momentary respite. A crucible to heat and purify the flawed metal. You, in this case. Nickel. Win this and claim my token. Bon, allez, ça va. Voilà. Un peu dommage, j'ai détruit mon combo. Let's go. Take the token. It is yours. Oh shit. A challenge for you, and a token if you succeed. Comment on peut partir? Ah bah oui, c'est... He awaits plague and pestilence and blood and Let's go. C'est au point noir. C'était colossal, mais de reprise. The queens and kings of the rat kind have lost a child here today. For slaughter, your reward. Come, play. I do not want to just sit here. Now we play. Some men thrive in anarchy and chaos. The King of Dust is one such. His tools are cruelty and terror,
and I suspect he will harbor a great hatred for you, my friend. In these lands, the King of Dust takes his tithe of all. Allez, roi de sable, tranquille. You face the first of my kings. Each has shaped the nature of their forces with the strength of their will. They will turn that power to your destruction. Oh shit, je déteste cette At carte. its heart, these traveling shows are but mockeries of the true mysteries. A choice. Select your desire. The bandits are sorely loyal to their king. They will not let you reach him easily. C'est marrant que ça soit en feu, ça doit être l'extension qui fait les maps en feu. Deeper towards our foe. Do you understand how this game works now? Do you comprehend the stakes? What? Ça suffit pas tout le monde. Oh, fuck. Allez. Really? Is that what you're going to do? Yes. Ah, c'est tout. Il est légèrement plus long, mais légèrement plus efficace ce marteau quand même. Quand même vachement cool. I'm sure you are grateful for that. Yes. Ouais, 8. Le but c'est de choisir la personne la plus embêtante dans avec cette carte. Comme ça, soit vous l'affrontez, soit vous affrontez les autres. Ah shit. Allez. Pourquoi je suis lent comme ça? C'est un marteau sacré je crois.
pauvre squelette. Oui. Faster is always better. On this floor, the King of Dust waits for you. He is prepared. Are you? Hop. We play for a token now. Well done. Hop. Let's go. Very few are so foolish as to deliver themselves to the king. On peut le tuer assez facilement d'ailleurs parce que le roi est très simple à tuer. Il a juste un peu de PV quand même. Mine de rien. En fait, il est nul. Hop. Voilà. There are many who will be pleased that you have defeated the likes of my lesser king. As for me, I think you have but proven that I must defeat you entirely. A set of new trinkets for you. You will need them, and Mais more. non. Come once more to the game. Bien The sûr, more j'arrive. you play, the more I wonder. The suit of scales are represented by these lizard men. Quiet, patient, lethally subtle, and coldly intelligent. Of all the creatures I have incarnated as suits, these please me the most. You have taken one of my symbols, but now we begin to play in earnest. My scepter is at stake, and I do not intend to lose it. C'est ballot. Scales. I have saved the lizard men for now, but the stakes have been raised. There is no weapon I will not use against you. I appreciate your efforts. I worked hard on this game. It is a pleasure to see you play. A ship at dock is worth nothing until it sails. Again, a token is at stake. Let's go. Ça c'est fort. Ah fuck. Oh, j'ai pas de chance. Roaming ever forward, hunting for the truth. Chiant. Alors dû choisir les deux de squam. Oui, les squelettes. C'est deux squelettes. C'est chiant. Rien que vous êtes casse-couilles.
Ouch. Pile poil au mauvais moment. Allez! Wouhou! Adieu attaquer les squams. Ils ont changé! Ils ont changé les squams. Ils répliquent. C'est encore pire qu'avant. What? Are you a woodsman turned warrior now? A little food. Not a great change, but enough to switch the odds a little. I'm sure it's not called Dead Man's Gorge without reason. What the fuck? Est-ce qu'elles font des attaques imbloquables maintenant? Ah non, c'est la malédiction. Oh. Just one scrap of food here. J'ai remarqué. What brings you to play the game? Ah, I know you will not tell me. oh, Like all the rest, you are silent. ah, bim. Aïe aïe aïe. C'est bandit. Non, je veux pas ça. Ok. An expedition. Press on. Nickel. Were you hoping this was the end? No. Another floor awaits. Putain, non. Il me saoule lui. Il est tombé dedans. Pars-toi! Ouais, meurs. Putain, perdu de la ligne un peu quand même. The battlefield of honor. Or at least a close approximation. Pousse le carton. Attends, dans les pics, tu vas.
pas me taper les deux squams quoi. J'ai pas envie surtout. Ça sert à rien. Oh shit. As you plunder the secrets of your memories, you'll gain new cards. Some you'll wish you'd left untouched. Ah. It seems you have made an enemy of the rat men. They do not normally attack unless provoked. Qu'est-ce qui est marrant? Ah, stylé. Ah, oh, c'est bien ça. Ils changent la couleur des rats, ils sont noirs. Ils deviennent noirs. A horse is a fine companion. I'm sure you'll leave this one in time. You do not seem to have the temperament for friends, even in the animal kingdom. Now, a fight for the ages. Être chaud. I expect greatness. Il est chiant avec ça. Ah putain. Rien de moins. Je vais la riposter. Ok, ça fait deux de moi. Nice. Let's go. Well played. Well played indeed.
You have defeated something that I never expected to die. The wand represents my will in the purest sense. It is not too late for you to give up now. Bah si. Go peacefully to your fate and leave me to mine. You begin to assemble a credible deck. Let us see what happens next. Halfway done. Let us continue. Into the depths we go, searching for the dead and dying. So much death and sorrow in the world. Can you hear the winds keening in loss? Can you hear the dirges as the trees and the earth cry out in sorrow? This is the Queen of Skulls, and that is all she can hear. It has driven her to madness. Her touch is the promise of death, and I say to you, you were warned. Farewell. The lands of the Queen of Skulls are unhealthy for the living. Few have reached the depths of the game that you have attained. They were too weak or too inflexible, too passionate, or lacking in the necessary will. You are different. Such an elegant use of rage and anger. You wouldn't expect it of the barbarian hordes. Ha! Let us see how you progress with that millstone around your neck. Of course, you can remove your curses at shops if you can find them. Still, I'm keen to see how you handle your disadvantages. Blessings will remain always active and are never removed. Unless you die, of course. Then you're back where you began, as always. Là c'est légèrement plus chaud quand même. On a un parti un peu plus chaude. I did not create this game, you know. I have merely perfected it. You have begun to understand my innovations. Let us stake a token on their foolishness. Oh fuck. Fuck, je les infos quand même. Ah putain. Eh, pas moi qui suis devant. C'est con. Ah mais... Bordel. Non, ça va avoir ma photo. C'est possible. Your prize. Let's find out what type of character you really are. De ça, ok. Ah c'est tiens, on va dans une univers. I'm sure you are grateful for that. Even I am unsure where this thing springs from.
perdu mon bouclier en plus. What brings you to play the game? Ha, I know you will not tell me. Like all the rest, you are silent. Evil made flesh, but with no craft or substance. Powerful magic, but unfocused. Je préfère piocher ça que un grand échec. Tant pis. C'est vrai, je peux plus esquiver. Contrer, je veux dire. Meurs. Point. C'est pour ça que j'ai décidé de combattre. A little gold to give you a taste for it. Tant pis, on aura une arme à la place. Prepare for bad times, savor the good. Allez, donne-moi les gants. Allez, la chope. Of course, so few trade in the land of death that deals are easy to strike. If you were wondering why you've been collecting all that gold, you now have your answer. We're starting to get into the meat of the game now, the back and forth between resources and rewards. One piece of each type of equipment, and you're ready to take on the world. Je vais juste faire cette carte, elle est très importante. Our lives are often lived thus, are they not? Pushed back and forth by the whims of nobility or power. Work your way through the woods and see what lies beyond. I hear nothing but the sounds of morning. She is close. Waouh, le premier étage du conclave. J'espère qu'elle meurt de la boule de feu quand même. Ah, elle s'en va cette arène. Oh shit. Un petit bruit. Voyons. On n'est pas fou non plus. Ah, c'est marrant, tu vois un marine. Je sais pas ce que ça fait en vrai. Ça étourdi, oh. Ah ouais, exprès.
Ah non, juste celle-là. Non, ça va. Oh ouais, évidemment. C'est cher. Ah shit. Let's go. Let's go. A permanent discount for those willing to endure the local color. That first moment, that glinting weapon, the call to action, to adventure. Truly, there is nothing like it. Allez. Yes, let's go, je savais bien. I will happily wager on the outcome. I do not think you have what it takes. Choose from these options. Yes, let's go. You can always review your cards here. Let's go. Face death and learn your fate. J'ai mis le coup près des rats juste pour avoir le pouvoir. Je fais tellement rien. Comme c'est son truc là qui est moins drôle. Then it is done. When even a creature as haunting as the Queen of Skulls perishes, we know the game is almost done. The kings are gathering now. Do you see now what I have built? How elegantly all the pieces fit. One more round. You have earned it. Let us approach the Mother of Plagues. Mais oui, c'est clair. Queen of the Vermin. Under the ground, the filthy rat-kind court her favor. Murder each other with leprous teeth for the honor of siring her children. Banish your curses with caution while facing the Queen. Ah, c'est la partie la plus difficile, bien sûr. Je sais pas lequel est le plus difficile, les rois, singulièrement. You know you risk the true and final death at this table, as I risked my life in ages past. An ambush? Hardly fair, is it? Reste entre du loot.
Oh, trop de temps. Idiot, infanterie. Ah, t'as qu'à je veux dire. Nice. An excellent way to turn an injury into an asset. This token will unlock more cards if you can defeat this encounter. Sparse and relatively empty. Mostly we skip over these moments in our memory. Ah, si j'arrive à trouver la Yet forge. something has caught you here. Soon the game will end. I will take your piece from the board. It will be done. Unlike other opponents, I will remember you fondly. It amuses me to watch them theorize, to attempt to discern the very likeness of the gods down to their toes. J'ai eu de la chance. What brings you to play the game? Ha! I know you will not tell me. Like all the rest, you are silent. A quest that may lead you down many paths towards jealously guarded secrets. Interesting. Caves and caverns. One cannot hope to find adventure without a little delving now. What the fuck? Ah, d'accord. J'ai gagné 5 pièces. What? Je le fais exprès. Ah bon, ah, il est mieux lui, il est moins de lance-flamme. On va pas le faire. Ah! Exprès. Il n'y a même pas de lance-flamme, c'est même. Here is your token. Well done. These places are rife with power. It is not chance that you should meet a warlock here. More rats, more swarms. Chut, j'ai perdu mon... Pas la fleur... Non, il n'y a pas la forge. I can hear her summoning her children. This fight will be bloody. Yes. Là. Whimsy and caprice. The domains of the old gods. Were they always thus? Or has age corrupted their natures? Oh, shh. I prefer not to play at chance. I only contend with the most serious of games. A treasure chest. What more iconic emblem of success could we Je peux imagine? trouver la forge. Je sais même pas si elle est dans le deck d'ailleurs. A combat even I have waited to see. Majestic. Du temps.
Oh non, non, pas la reine. Chut, la reine. Avec son truc à la con. J'ai perdu mon... C'est con. On a gagné un peu de temps par rapport The rat kind will not easily recover from this loss. 1 million half-orphaned rats will fall upon you like a tide of horror. Why do you still play? Why can't you walk away? You have earned your prize today. I have only begun to challenge you. The kings are woken and will not be laid to rest. C'est ce que tu dis. The undead king. In life he was strong. In death he's unstoppable. Your road will end here, I suspect. I won this pentacle longer ago than you can imagine. In those many years, I have only now begun to understand its secrets. On regarde juste à faire mine de rien. Là on va bientôt déchirer là. The King of Skulls is the last of the undead to have slipped from my grasp. You are the first to come close to him. Previously, I had underestimated you. Then, I resented you for destroying my minions. Now, however, I cannot lose. Either way, a great annoyance is dealt with. All sorts of terrible things live in caves. Are you sure? I was never a fan of illusion or pretense. Here, I'll make an exception. De toute façon... Voilà, en plus, distance, j'ai un acte. J'aime bien cette attaque là. La vie, il dunk sur le lézard. Ah mais il y a tout le monde qui décolore un peu. Oh, c'est cool. C'est nice. Nice. In my day, we simply avoided being wounded. Healing will suffice, however. Ah, j'ai bien fait de pas aller vers là. Ça m'a rajouté des malédictions. What brings you to play the game? Ha, I know you will not tell me. Like all the rest, you are silent. Non. Chier. A curse? We can only hope. Again, the surprise attack. The novelty must wear thin on subsequent travels.
Nice. La tête, la partie loin. C'est le roi de crâne que j'affronte. Ah, More ill fortune, more injury added to insult. fantastique. There's a token in it for you if you win. Encore un foutu... Ah, je suis là. Waouh, c'est des pics. Trésor ou quoi? Ah non. Ça s'enfuit. Nice. A knife for all, Nice. and mercy for none. Artifacts give you powerful abilities to use in combat. Usury, the root of all troubles. One more step down, and we may see the end of this, or another set of stairs. It has been many ages since the King of Skulls has seen combat. He is hungry. Yeah. Hey, donne-moi les gants. King of Skulls. Noble in mind, or simply noble by birth. Yeah, le métal. Well then, how will you deal with this? Au fond de mon or. One must now end. Allez, le deuxième roi. Prenez ça non plus pire que le premier. Faut juste faire gaffe. Qui peut tuer ses propres... Je te tape. Ah, mais c'est que j'ai Damoclès. Ah, pour rigoler. Voilà, on peut les tuer. Ah, ah, il a roulé dedans. Ah, il a roulé dedans encore. Voilà. Il est chaud quand même. On est bien là, on est très bien même. I admit you've been well used here. The King of Skulls has avoided my grasp until now. You have sent him to my realm. It is time for a long-delayed reckoning.
Take the pentacle, then. It will only benefit you so far, and no further. More power for you. You have come further than I ever expected. Now let us see how you fare against the Queen. Là, ça va être les parties qui vont devenir tendues. The great dragon queens of the lizard people are the fiercest warlords and generals. You will find very little success in the Queen's domain. Even fate itself turns against you here. Ah, c'est là qui est chiant quand même. C'est quoi, elle était plutôt casse-bonbon. Au niveau des rencontres, la spéciale qu'elle avait. J'ai foutu marrer. These steps you take, none have taken before. Do you appreciate what I have built? Do you understand the elegance of the systems I have forged? The Jack of Skulls returns to the fray. Would you expect any less? Non, franchement, je m'en fous en fait. Fuck, c'est trop loin. Et bim. I'm sure you are grateful for that. Oh, fuck. What sort of scoundrel would go through a sleeping man's belongings? Yeah, boy. It lives in every game. That initial moment where things begin. I have worked on these cards all my days, and the canyon has been there from the outset. Je vais plus prendre la bénédiction. It's better than trudging along a muddy road. Enfin, c'est bien la bénédiction. Certainly. C'est bien le... I have sat where you sit now. The game, though, the game is very different. I doubt even I would have reached this point. Descend ever deeper into the subterranean pit. Oh, shit. Lost, without a clue. This is a chance to learn how valuable your equipment can be in the right circumstances. Chi. C'est comme ça qu'on peut mourir. Tellement facilement. Oh. Ça. Hungry mouths. War leaves nothing else. Ah, j'ai plus de poils d'ici. You cannot come to this table with debts outstanding. Win this and claim my token.
J'ai rien d'argent. A voyage across the ocean, or merely a trip down the river. Espérons que j'ai des rencontres. Every qui game permettent must include an element of surprise, wouldn't you say? des rencontres de Sometimes provisions, it is parce que the si je me human on the chope other un side autre of the table. swamp, Sometimes the draw of a card or the roll of dice. Without it, the game is nothing but a computing machine. Ah, c'est pareil. Il y a juste beaucoup de vie en vrai. Oui, je peux le broyer. Ouais. Et broyer avec des grosses attaques. Hein. On a perdu un peu de vie. C'est pas trop grave. Avance là-dessus, ne plantez pas. Nickel. Ah oui. An ancient artifact, honored in song and story. Nice. Let's go. The very embodiment of the earth. For some people, that is home and hearth. For you, it is a terrifying beast. Attends que j'ai pas affronté un de ces golems. Ça dégage. C'est ballot. Do you understand what you have unleashed now? Malheureusement oui. Malheureusement oui. J'ai débloqué les autres cartes. Ah. Déjà, je me Ah bah. Il est mort. Cette masse est vraiment géniale. La meilleure masse de tous les temps. Bim. Let's go. Aha! Nope. The Count enters the picture. Il va en sortir très très vite. Down once more, seeking the heart of it all. What brings you to play the game? Ha! I know you will not tell me. Like all the rest, you are silent. Nickel. Did you expect me to tell your fortune? No. A fortune teller is at their most base and despicable when they begin to believe their own lies. Of course, I am different. My powers are genuine. The swamp returns again. Do not lose hope. Il n'y a que des échecs et des succès, il y a plus grand succès, grand échec.
Your Oula. provisions are running low. Can you press on? A choice. Select your desire. Ça ne m'arrange pas. Ça aurait été génial si je prochais grande réussite au lieu de la grande échec. Là, j'ai plus de... Ah, c'est possible. La dame de Squam, le pire truc du monde. En plus ils ont rien. Yes, let's go. The deeper you go, the greater the risk of starvation. J'espère que ça, c'est genre pas 25 pour une A ration. chance to buy more food. You must be relieved. Food is crucial for healing. If you travel without food, your strength will not be restored between encounters. You'll also begin to starve. It seems you'll learn that soon enough. Once more, you struggle to find your way. Non, dommage. J'ai plus rien pour lui payer. Si je paye un nourriture, je suis mort. J'ai pas de chance. Our queen of plague yes. returns. Much like the plague itself. Think about it. There is strength in persistence. Mais si ça fait des dégâts à côté. Ça. Bon, ben on perd une nourriture. Oh. Oh, est-ce qu'il y a du... Évidemment. Oh yes. Oh non. Frivolity is not my forte. Yes. Yes. Oh dear. Sail away and see what you will find. She's out there now, waiting for you. We meet the Jack again. Did you think him done before? Oh no. Shuffled back into the deck to rise again to the top. As are we. What the fuck is this? C'est même pas l'attaque d'ailleurs, je crois que c'est mon passif. J'ai plus beaucoup de points de vie. Mais j'ai pas trop le choix.
Dame de Scum, il faut que je fasse gaffe. Ah, yes, c'est la vie. I'm sure you are grateful for that. This tale begins, and then proceeds relentlessly. With each step, you will discover a new card and a deeper mystery. Lost, with lizardmen all around, an unenviable situation. Ouch. Yes. Non. Crypt rubbing. I'm not sure the dead fighting back makes this any more dignified. Il me faut... Choose from these options. Yes, il faut soit de l'argent. Yes. Là je vais faire ça, juste les aussi. Voilà, comme ça. Aïe aïe aïe. Yes. Dis pas que je me retape le marais. Yes. On s'en tape pas le marais. C'est elle, mec. Nickel, on a pu regagner un peu de vie. Queen of power and grace. Let's go. Cette map pourra durer longtemps. Pour le coup. Ah ouais, là, c'est comme ça. C'est pas stylé. Mais on a des super équipements en même temps aussi. Non! Merde. Oh, fuck. Putain, j'avais beaucoup plus galéré la première fois que j'ai joué pour la battre. You have destroyed something priceless, my friend. Do you ever wonder if your fell hand and the damage it causes are worthwhile? Petty treasures retrieved from death and disaster. We come close to an end for all things. Ah, the King of Plague. Combat. He has grown in the dark, surviving every challenge and feasting upon the bones of every single failure. The king will not respond to your normal tactics. In fact, he will make you work harder for less gain than ever. Ça fait beaucoup d'ennemis derrière maintenant. So much destruction you have wrought. Oh, yes. Once this is done and the Rat King chews upon your bones, it will be an age before I can find new pieces to face those who come to play. Quoi? Bah c'est pas ma faute. Mais que je joue. Voilà. C'est fait. Non, c'est vrai. Faut juste que je regarde rapidement la malédiction. Sinon là je suis foutu par contre.
pas la malédiction? Eh oui, là. C'est que je fais une contre-attaque. Feast, famine, and everything in between. J'aimerais bien faire la forge. Nothing more pleasing than the smell of salt water and the rush of wind, is there? I have been confident, perhaps complacent. Yet, these final opponents I assembled in ages past, specifically to hold against the greatest challenges. Ye cannot possibly hope to defeat them. Though I admire his ilk, I live by very different rules. Nice. Waouh, comment ça passe lui là? Ah mais... que je fasse de contre-attaque, il faut que j'esquive, il faut souvent ça. Contre-attaque c'est mauvais. Oh yes. Rats have so few friends amongst mankind, yet the two have lived in close proximity throughout the ages and are more similar than either would care to admit. Head downwards, if you dare. What brings you to play the game? Ha! I know you will not tell me. Like all the rest, you are silent. The cities hold no darkness like that to be found in the wilderness on a still and moonless night. Non. Elle, il faut du pain. Donc ça sera pour ce trajet. Ça c'est 3 plus. On va gagner 3. On va le faire. Par 4. Ah non, 3. 2 jeux. En tout cas, on a gagné. Our old friend the Jack of Plague returns to fight another day. J'ai le meilleur truc du monde. Là, je suis tellement vrai. Hein. Ah, mais casse-toi. J'ai esquivé. I always admire a man who can turn an enemy's force against them. Ça a marché. Yes. And so the game takes another life. Ramène pas trop. Do not worry, though. You may try again. Ah, fuck. The rats will find you and gnaw upon your bones. How bare my cabinet now looks. I have saved much for this moment. Are you a religious person? Now is the time for prayers. The King of Plague will kill you,
and lick the fat from your bones. C'est gentil. Did you expect me to tell your fortune? No. A fortune teller is at their most base and despicable when they begin to believe their own lies. Of course, I am different. My powers are genuine. I appreciate your ingenuity. I look forward to seeing how you approach this particular challenge. Yes. The Earth comes to life, animated by its desire to respond to the threats of man. Allez. On s'en fout. Combo. Si j'en tue un avec une hache normale. Ok. Je sais pas comment je suis mort d'ailleurs. Enfin, mort que de mort. Oh shit. Ça. 100%. Faut pas de l'or. Il faut des provisions. Look deeply. Nice. C'est bien ça. This is the fate of heroes. Ah, At their heart, all games are about power, are they not? The acquiring of power, the retaining of power, and most importantly, the use of power. nice. Enfin, c'est pas nice ça, mais on a eu plus de provisions. God damn it. Ouais, il s'est rien passé. Je crois que j'ai perdu mon épée, que je viens juste d'avoir. A voyage across the ocean, Ah, merely a trip down the river. Ah yes. I'm sure you are grateful for Du that. pain. Will you undo the damage you have done? It must be nice to be unpredictable. I am as bound by the rules I've written as you are. Do you understand what it is we do now? Or did I rush you through the rules, pushing you into the play before you were prepared? Ah, dommage. Faut en envers. Waouh. Ok, bon, ça s'en fout. Ça s'en fout. Ça c'est chiant. Ça c'est très I chiant. am sorry. Oui, menteur. Nice. Moi j'en ai un peu de spécial. Sail away and see what you will find. Ok, on va passer par là-haut. Oh. A choice. Select your desire. Normal, j'en ai trouvé. Yay. They hunt only because you have so inspired them. Nice. Our bandits are displeased with your challenges. C'est des bandits, pas le rien. Bon, rien. Tiens, bim, la foudre. J'ai oublié qu'on avait la foudre. Pas de contre-attaque, c'est dingue ça. Saloperie de malédiction.
Ah, c'est vraiment horrible. On n'a rien loupé, tant mieux. A horse is a fine companion. I'm sure you'll leave this one in time. You do not seem to have the temperament for friends, even in the animal kingdom. He knows you are here. Oh, He can smell you. Ah, j'ai pas assez d'argent. What? Attends, j'essaie. Yes. Je suis obligé de meilleur truc. Non, ça s'appelle contre-attaque. C'était énorme. C'est pas une contre-attaque quand il y a les projectiles. De toute façon, après, dès que je trouve le boss, je peux faire une contre-attaque. Pas de problème. Ça, c'est toujours bien. Il est là. Meet the Lord of all pestilence, the King of Plague. Parce que lui, il est chiant. Surtout quand on est contre le dealer. Très chiant. Ils sont chiants, il y a à affronter contre le dealer. Oui. Doucement. Je vais voler. Il est tellement simple. What? Il est tombé genre rien du tout. On est mort, on aurait pu le faire genre. The rats will take generations to recover from this. 4 minutes de moins. They must battle and battle to find a new king. We reach the end of days and the end of my reserves. You have taken near everything from me. We approach the final battle, the decisions. You should Ah, run. c'est horrible. This is the King of Scales. He has lived since before humans came to this place. Mighty and lonely and dangerous beyond measure. Il va falloir qu'on... Oh, He il est chiant. cannot win. Oh, il est The chiant. dagger, my final symbol. Can you take it from me? Even if you can, could you turn it against me? I, who know its every mystery. I think not. Ok. Here we are at the gates of finality. You or I must die. Ça va. Je préfère tomber sur les 6 de Scrum direct. Je vous avoue. Comme ça fait 1 en moins. Parce que... Putain, non, là, je pense en avoir marre. Est-ce que les tireurs à distance? Je crois qu'il est mort. Voilà. On va voir en bas. Ouais, il faut. Oui, shit. Nickel. Ah non. A challenge for you, and a token if you succeed. What the hell, la caméra est bizarre. Non.
Wow. Nice. Ah, c'est pas possible. J'ai perdu toute ma vie. Pourquoi il fait ça? C'est encore plus chiant que ceux du dealer. Ah fuck, non, ça va encore. Oh. With the help of this armor, one man defeated an entire army, only to drop dead the moment it was removed. Nice. Deeper towards our foe. Voilà, I have not thought of my own mortality in an age or more. Now you force me face to face with it. L'armure est géniale, cette armure est vraiment géniale. Parce que à la fin on prend genre littéralement rien. J'aime que je prenais genre un dégât. C'est la meilleure armure à avoir contre le dealer, en vrai. Où les boss? Ça y va, les dégâts mine de rien. Oh yes! On peut l'affronter, hein. Mais bon, on peut échouer à ça. Rencontre pour en même temps, pour la rencontre en 30 secondes. Le temps d'arriver. Vraiment, c'est le combo. Ouais, j'ai forcé dedans. Pas assez. C'est moi qui est plus fort qu'avant. Waouh, il est plus fort qu'avant lui, non? Wow. Exceptionnel. Quelle résistance. Ah yes. Ah fuck. The more powerful the sight, the more vile its trespassers. On va esquiver cette personne. In truth, though, all choices are the devil's choice. Even the choice to do nothing. Ah fuck. Parce qu'il me fait affronter les autres. More lizardmen than you usually see together. Yes. Ah, en fait, c'est tout con comment ils s'affrontent. Holy shit. Ah shit. Par contre, je peux pas se faire toucher. Ah.
Par contre, on n'a pas d'épée. On n'a pas de trucs avec des pouvoirs. Ça, c'est très intéressant. Par contre, c'est très utile. Oui, c'est toujours mieux que rien. Aussi d'aller dans un autre marchand. These trails wind, and our goals wind with them. My voice and these words draw us closer to the inevitable conclusion. Ils sont pas forts, on les a affrontés. Et on est là. Oui, bon. Ah d'accord, oui, c'est pas lui. C'est pas le grand. Là. Franchement, allez, ça dégage. Oh, ça c'est bien ça. I'm sure you are grateful for that. Oh, mais tellement bien. Ça c'est tellement chiant. Au moins c'est pas là. What brings you to play the game? Ha! I know you will not tell me. Like all the rest, you are silent. I do wonder how much time you spend simply chasing down blind alleys. Il y a la forge. Il y a la forge, les cons. Ah, il y a la forge. La forge. Nasty. Let's go. The token is yours. Let us see what you do with your newfound abilities. Oh shit. You are my most persistent foe. Here it ends. Ça va, ça n'aura pas au stade de début en fait. We play for a token now. Là on peut. Évidemment on chope le grand échec. Another curse on the table. Let us see how you deal with it. The undead do tend to rise again. Oh. C'est qui reste? Oh, shit. Non, partout. Nice. Yes. Oh shit. Who can resist the cries of a damsel in distress? Will you brave the pirates for the sake of this fair maiden?
C'est à la fin. Ah non, même pas. Ever and always the lure Shit, of treasure j'aurais moves you pas aidé. forward. There is no game without a prize. Ah, pourquoi je l'ai pas aidé? Ça. Useful. The time of the old gods has come again. A brief period of light in the darkness, of civility and civilization. But its decline was inevitable. Here we are once more, with the gods of blood and thunder. Et voilà. Le voilà. So the end begins. Ça le plus de fois possible. Oh shit. Oh là là, c'est il faut tuer eux là. Ouais, ouais, ouais. J'ai j'appuie sur la touche. Pourquoi il voulait pas mourir? Ah oui, je sais, le roi. Dead at the final gate. Sad. Ah, je suis débile, il faut tuer le roi d'abord. And the battle is ended. Try again. Non, j'avais la relique. Ah fuck, c'est de mort. Allez, la couche là. The deck is stacked against you, but you have come this far. Fuck, il faut tuer le roi d'abord, c'est pour ça qu'il meurt jamais les autres. J'ai oublié celui j'ai point de détail. Again, the great lizard will rebuff you. Non, je crois pas, non. Grind your moments to the final confrontation with care. Non, j'avais oublié. Did you expect me to tell your fortune? No. Oh, A fortune teller Nice. is at their most base and despicable when they begin to believe their own lies. Of course, I am different. My powers are genuine. Ah, fuck. On se n'est plus. Choose from these options. Fuck. How Pas de réduction. unpleasant. Nice. As pleases you. Ah, ça c'est chiant. It seems our pirates and our bandits are cut from the same cloth. Do you think it's true that men are alike wherever you find them? Or is it just that our memories fade and congeal with the cold passage of time?
At their heart, all games are about power, are they not? The acquiring of power, the retaining of power, and most importantly, the use of power. Are you surprised to see the Queen of Skulls again? Nice. C'est bien parce que là, alors là, ici, ils sont pas énormément de vie, je peux juste faire bonjour. God damn it, j'aurais pu finir et affronter le dealer en ce moment. Oh, c'est tout ce qu'il me donne, quel radin. Ah, Again, a token is at stake. yes. Ça va si je peux lâcher le grand succès. C'est à chaque fois la même chose, à chaque fois. Merci beaucoup. Oh, mais c'est pas possible. Nothing more pleasing than the smell of salt water and the rush of wind, is there? Bon. I'm starting to wonder if you're simply leaving this card in as a quick way to get your hands on a shield. Bandits, eh? Make an enemy of one, and you've made an enemy of all. One can't help but admire their single-mindedness. Marvelous dexterity for one who seems such an oaf. Ah, mais c'est pas possible. Again, Enfin, find you in a tavern. à chaque fois. Et j'oublie que c'est pas là où il faut. Oh, nice. Ah, yes. Yeah, oui. A brotherhood of peace in the service of war. Never trust a priest. Roaming ever forward, hunting for the truth. Là, par contre, c'est Do you understand what it is we do now? Or did I rush you through the rules, pushing you into the play before you were prepared? Par contre, on commence à être assez malchanceux. Mine de rien, on est à 95 points de vie max. Oh! Pas encore. Non. Little pleases me more than watching your attempt to wriggle away from bad luck. Je n'ai pas assez d'argent. J'avais assez d'argent. Il est là ou pas? Again, you come to the final floor. Again, you challenge my greatest warrior. Voilà ou pas? Faut le tuer. My king is powerful beyond measure. En fait, c'est pour ça que j'arrivais pas. Allez hop là, hop là, on s'en fout. Allez.
Holy shit. Oh fuck. Pas la grosse armure. J'ai bon, je l'ai eu. Nice, donc là ça veut dire qu'ils sont dans les autres. Voilà. Ça veut dire ça. Yes. Faut juste tuer. Soyez pas compliqué. Nice. You have beaten all the members of my court. The game is done. Do not think that this means you are beyond judgment. You have not won your life. No, one more trick remains. The dagger is a symbol of the intellect's ability to cut through the ties that bind us. My intellect built this entire framework from the barest pieces. You dare take it from me? I honor our deal. You win, and you gain reward. Even though I now work against myself. Only I remain. You face me now for the ultimate prize. I offer no mercy. You face me. The rules change yet C'est again. le pire truc du monde. Ces malédictions qui sont tellement fortes en vrai. Genre ces cases, elles s'en foutent. Même si des fois je suis mort dessus. C'est pas intéressant ces malédictions. C'est des cases, on s'en fout en fait. The deeper you go, the harder things become. Oh, nice. You are so close to victory, and I am so close to the final nothingness. I have fought against this day for so long. Putain de gobelin. As you plunder the secrets of your memories, you'll gain new cards. Some you'll wish you'd left untouched. Non, c'est la première fois que j'apprends les gobelins. Normalement, on l'affronte, c'est une des premières cartes. Sauf que ce bâtard, il va voler mon épée. Ah d'accord, on a une épée, on a pas. Ouais, fils d'enfoiré. On va pas se passer comme ça. Voilà, c'est fini ça. Nice. Ah non. Ah. Wow. Pas de chance. Déjà, j'avais 10 000. Pas de 10 000 pour what the fuck. Oh shit, on va super vite s'éclater. Oh, à attaquer. Imagination and illusion. Spells without weight and meaning. Yet
They can wrap you in ribbons as easily as any other. Je sais plus où est-ce qu'il est. C'est là. Je suis super vite. Déjà ou pas? Je veux juste connaître les pièges, les tuiles, parce qu'il y a plusieurs maps. Celle-là, c'est une des plus simples. It's better than trudging along a muddy road. Certainly. Yes, on apprécie. Think about the way we play this game. Évidemment, évidemment. You continue to die, yet we reset the board each time. One has to wonder how it is possible to truly lose. Comment c'est possible? Je peux le boucler. C'est la catastrophe. Ah bah tiens, il y a Mister Lionel. Mister Lionel. Tarbac. Hell yeah. Non, ça sert à rien que je donne de gueule. Qu'est-ce que j'ai fait? On va aller au shop, tant pis. J'ai du temps, tant pis, il faut que je me fasse là. Ça je veux. Comme ça. Ça nous a arrêté. Exit, c'est là-haut. Let us stake a token on their foolishness. Are you afraid to confront the darkness? How could you have come here if that was so? Open the chest, see what it contains. I'm curious. The Black Deck delivers again. Je peux pas leur donner mon or, il faut que j'aille le dépenser dans une boutique. Alors on est bien maudit par contre. Ah, je crois que c'était les attaques où je les exécutais par terre qui me faisaient extrêmement mal. Parce que là je suis à la limite de la mort hein, quand même. Oui, c'est toujours mieux que rien. A ruined monastery. So sad.
The king is one of the players in our great mystery, yet here he lies, dead and unforgiven. His time is now long past. Yes. Voilà, quand on veut. Hop. Je vais pas le voir. Les pièges, oui. J'ai appris ce nouveau spécial. Let's go. More health to work with. Much good mate, do you? Really? Is that what you're going to do? Yes. Faut qu'on achète des provisions. Y'a quoi? It's not enough that you kill them, you'll curse them too. Ça c'est bien ça. Interesting choice. Yes. Ça c'est bien ça. I'm sure you are grateful for that. Rien. Faut qu'on aille visiter l'autre shop. Bon, c'est bien. On a eu le meilleur casque qu'on pouvait. Ah mais non. Oui, si. Si c'est le dealer. Dealer, ce casque est bien. Comme ça permet d'abattre le mec vite. Non. Speed is but a small part of the equation. Accuracy, skill, timing. These count for everything. I will happily wager on the outcome. I do not think you have what it takes. This token will unlock more cards if you can defeat this encounter. Non, c'est sûr que j'ai pas besoin de l'aide des dieux. Le chat va gaspiller pas mal de nourriture. Ah, what the... There is nowhere safe to sleep, it would seem. C'est attaque par terre. C'est comme ça que j'ai failli mourir tout seul tout à l'heure. Mais j'aurais gaspillé pas mal de nourriture. What? Oh. Voilà, du coup, oui. Nice. A horse is a fine companion. Oh shit. I'm sure you'll leave this one in time. You do not seem to have the temperament for friends, even in the animal kingdom. Allez, let's go. You close on your final foe. Soon we will meet. Regardless of who wins, know that I have enjoyed the game. Now we fight. Our final confrontation begins. I will not fall as easily as the other opponents you have faced. The
3 rulers of the Court of Dust return once more. The microcosm reflects the macrocosm. Ah, casse-toi. I have let you come too far. I have become soft. This is your end. Again, my skulls come to the fore. Fight and see if you can emerge victorious. Voilà. Alors, qu'est-ce que tu vas faire? Hein? Your fate ends here. As well as you have played, I say no more. You must still resist the family of rats if you wish to challenge. Oh shit. Ow. Ouf, on a plus beaucoup de points de vie. Vas-y, tire. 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 C'est pas pratique avec l'armure. Tire, je suis prêt. Fate has dealt us both an interesting hand. Let us see how it all ends. Casse-toi avec ta fille minérale. You have come this far, but you must go no further. I will not leave the game in the hands of one as coarse as you. Non, non, non.
You will never face me. Arrête de mentir, j'ai fait Another tuer. of my servants fulfills his duties. Ah. Ah, c'est pas possible. There is nothing left but your final challenge. You can now access Endless Mode if you wish to test your skills against chance itself. You are not prepared to play. Go get your deck in order. Mine is waiting. God fucking damn it. Je hais ces foutues malédictions. Merci. More than anything, I am proud of my array Nice. of curses. Non, j'en vais. Ha! T'as rigolé, je peux tout soigner là. Putain de gobelin. Goblins. I do love goblins. Truly, I haven't seen their like in years. Excellent. Trop bien. Ouais, c'est un peu de poulet. Il a ramassé. Waouh. Je peux que ça fout non plus. Ah mon dieu, c'est dingue. Nice. Wealth separates the highest from the lowest, and that is, in itself, a form of virtue. Nice. On peut aller plus vite. A voyage across the ocean, Là, c'est and dans merely la... a trip Là, on a down plus the de temps. river. Là. Voilà. Putain de choix de démon que je hais. Yes. Yes. Je m'en savais Mais comme il fait rien. Ah, rien fait. Non, non, ça ressemble à personne. I see you found yet another way to profit through violence. You're starting to bore me. What traps can you contend with? Ah. Dommage, j'aurais pu avoir un bon temps. Et non. C'est ça. Ah, for fuck's sake.
Yes, yes. C'est des lances, c'est des pics. Ça blesse pas sur le côté. Ah, mon dieu. Non, non. Non. Merci. Not a good day to be in Stiegel. So few are. There's a token in it for you if you win. Beaucoup de chance, hein. Sail away and see what you will find. Oh yes. Ah putain. All the world is a game board, and us men and women merely players. I alone do not play. I maintain the rules. You have choices, and I have predestination. Your choices, though, are merely a rediscovery of that which you already know. Seule chance. Tu meurs en fait. Ouch. Bon, je suis pas mort. Are you sure that's the right approach? Il va falloir poser la bonne question là, parce que là, comment je suis pas mort? Aïe, aïe, aïe. Il faut qu'on achète ça. On se soigne un peu. C'est bon. Pas besoin de plus. Win this and claim my token. There has never been a hero whose Yes, end has not yes. been thus. Ah, that is one of my favorites. A challenge for you, and a token if you succeed. Were you hoping this was the end? No. Another floor awaits. Waouh, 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 wow, je trouve extrêmement cher. Très cher. Voici. J'ai pas le souvenir de lui. Ah si. Ah si, je vois que si. Si, oui, c'est. Ah, peut-être pas de dépenser. Au cas où. Nope, en vrai y'a rien. Non. Évidemment. Non, ça va. On est plus chez grand échec. On va se taper le foutu carnaval. We play for a token now.
truc que je n'ai jamais réussi à obtenir. Foutu jeton. A choice. Select your desire. Déjà, je sens que ça commence bien. Il faudrait peut-être que je fasse le grand succès. J'ai jamais fait ça. Waouh! Non mais en fait j'ai juste la poisse en fait. C'est ça en fait. C'est juste ça. Je suis juste horrible. Even though your victory will end me, Oh yes. I cannot hold it against you. Life cannot help but fight for life. Nice. J'ai vraiment pas de chance. Allez, putain. Je sais pas. Tuer. C'est bon, je peux prochain le marchand. Enfin. Ouais, on est tellement bien parti, on est tellement bien défié. Cut them where it counts, then finish them. What will you do with that? Ouais, j'ai équipé un solo. Non. Again, you tilt at the windmill. You will not gain your victory then. Our final confrontation begins. I will not fall as easily as the other opponents you have faced. C'est propre. Ça a pas l'air. Ah, putain, j'ai pas ça. Nice, bien joué. Je suis mort. Je suis encore mort.
tellement... Aurait était tellement le premier passé. Je pense que c'est pas mal. Enfin, vu que je suis en train de mourir. Voilà. Putain. I cannot be defeated so Tais-toi, easily. tais-toi, tais-toi. I'm Solo. afraid that is where this round ends. Some other time. Ah mon dieu, mais c'était la ronde quoi. Comment j'ai perdu? Again you face me. Again you are a fool. Tais-toi. Il est insolent. J'en ai Go. marre de lui. Leave. There is no joy for you here. C'est sûr que c'est pas joué parce que je suis en quitte. Allez, vas-y. Faut que je peux pas juste faire rentrer et puis dire que je l'ai pas tué, je l'ai pas tué. I worked long Nice. and hard to make C'est that bien ça. particularly Ça painful. c'est nul. Ingenious, don't you think? Again, a token is at stake. Non. C'est bien mais... Ah putain. Si seulement il y avait une oreille, un truc à virer. Ça me saoule de devoir refaire à nouveau. Alors qu'on avait gagné quoi. Non putain, c'est marrant. Bon, bah, on a toujours moyen d'améliorer ça, hein, parce que là, ça va faire 3 heures. Parler d'un temps. On peut faire 2 heures d'un là. Ça aurait été un très bon temps d'ailleurs. Your currency is spent, your memories tattered and torn, formed into mere cards for us to play with. C'est strictement à foutre de tout ce qu'ils ont. Better than trudging along a muddy road, certainly. Once, many came to play the game. Now, it's so few. The bored, the obsessed, the weak. Some come here merely to fill their mind with anything else but their problems, with any other issue than the thing on their mind today. Is that what you're doing now? Malheureusement, oui. Putain, c'est nul comme temps, j'aurais pas dû mourir. Non, c'est plus dur. Pourquoi je vais là? Oui, je me souviens absolument pas. Yes, j'ai perdu mon ado. Oh. C'est génial. Fire, in its multitudinous forms, we still hold it in esteem and wonder. C'est cool ce qu'il m'a fait le marchand. Ouais, je vois que j'ai de la chance. I hope that is the curse that ends your quest. Merci. As you plunder the secrets of your memories, you'll gain new cards. Some you'll wish you'd left untouched.
Là non, casse-toi. Trois gold. Est-ce que c'est vraiment intéressant? Merci. Tu reviens des gants. Non, pas ces gants. Ah, ton mari avait aucun goût. Let us stake a token on their foolishness. I will happily wager on the outcome. I do not think you have what it takes. This. Our hero needs sustenance badly. Eh bien non, il en a pas besoin. Yes. I appreciate your ingenuity. I look forward to seeing how you approach this particular challenge. C'est dingue ça. You cannot enfoirés. trade death for life. On va voir. Enfoirés. Je saute dedans. Bâtard. Non. Ce combat, il est long. Bon, allez, je peux accoster le chat. Déjà, il faut qu'on se soigne. Pas trop le choix. A quicker road to success or a faster road to failure? Let us see. Quoi ça? C'est pas bon. J'ai pas d'autres trucs à faire pour le coup. J'ai pas trop le choix. Allez, trop. I will never fall to you. Bon, c'est ce que tu dis. Our final confrontation begins. I will not fall as easily as the other opponents you have faced. Ah, fuck's sake.
pas dedans. Nice. J'ai quand même un peu de vie, hein. Allez, go. Putain, j'ai plus de vie encore. Ah, ça saoule tellement. Maintenant les rats. Ah mais... What the f... Ça me saoule. J'ai envie de me pendre. My game is my ultimate defense. The cold embrace of death, and the first stuttering steps of new life. Have you learned nothing? Bon, ici j'ai appris que je voulais me pendre. Until now I have shown compassion. You would be best to test me no further. Allez, à couche. Ah, tu me trimbales à nouveau. J'en ai marre. Pigeon. Another curse on the table. Oh, fuck. Let us see how bien, you ouais. deal with it. Je sais, t'es bien. Oh non. Reviens. Funny little fellows. Ces enfoirés. Du coup, ça veut dire que ça me sert plus à rien d'avoir le... Si on voulait. Merde. What the... Mon combo. Meurs. You. Allez.
C'est dingue ça. Je prends vachement de dégâts sur les squelettes. C'est pas normal. Là par contre, ouais. Nice. I'm sure you're grateful for that. C'est quoi ça? Now, starvation begins. Qu'est-ce qu'il raconte? Je bouffe de l'or, je te rappelle. Little pleases me more than watching your attempt to wriggle away from bad luck. Ah, tu me saoules, t'as pas me dire. Nice, on s'en fout. A horse is a fine companion. I'm sure you'll leave this one in time. You do not seem to have the temperament for friends, even in the animal kingdom. Sérieux ça? An expedition. Press on. This is where it ends, or at least, this is where the conclusion begins. As much as any game can truly end, your final challenge awaits you now. Poor Jack. His place is so much lower than ours. He merely repeats the same motions over and over, incapable of change. The Mother of Scales is a powerful adversary and should not be taken lightly. Ah oui, effectivement. Est-ce que j'ai de la chance? This token will unlock more cards if you can defeat this encounter. There's a token in it for you if you win. J'ai besoin de la vendre. Sinon je meurs. Même si je suis très... Oh oui, bien sûr. Here, take it. From now on, you'll be taking damage, unless you can find more food, of course. Mais non, je bouffe de l'or. Oh, non. Now, this is my kind of travel. Attends, il y a combien d'étages? This thing I have created, I can hardly bear the sight of it now. I've worked my way through its many convolutions so many times, run through these conversations in my mind over and over again, wondered how it all ends. Will I ever know the truth? Non. Je suis tellement obligé d'aller dans le... Win this and claim my token. Il me faut des foutus provisions. Holy shit. Waouh. C'est pas ça. Elle est sortie déjà. Oui, bien sûr, je vais dedans. Aussi des gobelins. Elle est sortie. Ah!
où le coffre? D'accord, il est pas là. Ok, je mourrai dans un putain de piège. Ok. Non, il est pas là. Waouh. Je fais bolosser à moult remplisse par des gobelins. Un peu la tristesse. En plus, je sais même pas s'ils s'en foutent du trésor, hein, débile. Je suis en train de mourir. No Là. food. Hard times lie ahead. Là, par contre, c'est free win. Hein. C'est 3 sur 4. On a 3 sur 4 chances. Évidemment. Bien entendu. Qu'est-ce que je peux perdre? Ah oui, désolé. C'est vrai. Là, j'ai tout perdu. Hein. J'ai plus rien. Ah, j'ai un bouclier quand même. J'ai perdu genre 3 équipements. Ah, c'est ça, ici là. Ah, barre-toi. Ils sont tellement les abrutis à distance. What? Ah, fuck. Putain de poison. D'accord, je sais pourquoi je... Tu verras rien, tu verras. Tu vas bouger. Non. Moi, je suis toujours aussi nul. Yeah. Waouh. Nothing more pleasing than the smell of salt water and the rush of wind, is there? Yeah, j'ai vraiment de la chance. Honestly, I'm surprised you're not dead. If you survive such ill fortune, I doubt you will be the first. Are you certain? My peace takes yours, and the battle is ended. Try again. Ouais. Je pourrais que faire mieux la prochaine fois. Ça c'est clair. Again you face me. Again you are a fool. Ah, il me saoule. Ça fait 1 heure qu'on aurait pu terminer. Non, Go, peut-être pas, mais leave. presque. There is no joy for you here. Donc je dois refaire le deck. Oh shit. Oh, je suis à moitié mort. Enfin... Je m'en vais. Oh, The non. deeper you go, the harder things become. C'est bien, en même temps c'est nul. Yes. A voyage across the ocean, or merely a trip down the river. Oh. Yes. You make this harder on yourself by traveling with an empty stomach. J'ai... Voilà. Je vais pas la sortir. Là, il y a quoi? Là, il y a quoi déjà? Ah. Ok. C'est très simple lui. Ils sont chiants maintenant les... Yes, j'ai perdu
un anneau, je vais le voir. Tellement. Pourquoi je l'ai pas eu plus tôt? Yes. Revenge is the sweetest satisfaction, don't you find? Pas le choix. À cause de cette putain de malédiction. Ah, c'est vraiment horrible. Non. On se découpe toi alors que je suis à 2 cm de lui, c'est génial. C'est parti. What? Ah putain. C'est le... Shit. I'm sure you are grateful for that. Work your way through the woods and see what lies beyond. Là où je suis content d'avoir trouvé des bandits sur le chemin. Genre très content. Saoul. Ah mais... Je voulais de l'or. C'est pas important, je le garde. Oui. Pourquoi je perds des anneaux? C'est quoi le problème avec mes anneaux? Wow. The black deck delivers again. Demain je vais faire. Oh mon dieu. J'ai pas envie. Yes. Pourquoi je... Champion moi. Oh, il est en feu et moi j'attaque. Mais pourquoi je les achève? J'ai perdu toute ma vie. C'est dingue ça. Fire was never meant to be so controlled and so channeled. Si, au moins pour la vie un petit peu. A challenge for you, and a token if you succeed.
The tenacity to rise from the grave after death makes for foes that will not rest easy after defeat. Every living thing must eat or die. Pourquoi j'ai fait ça? Certainement rien. Si je perds. More than anything, I am proud of my array of curses. Oh yes. Ah, that is one of my favorites. C'est bon, il n'y a plus You personne qui cannot attaque. trade death for life. Je peux au moins acheter des équipements pour essayer de bosser les gens. J'adore Thunderstrike. Created by the smiths of the South and brought to fame in song. Et Paul. Ça va bien se faire des allers-retours. On le soigne. Famine lurks over your very shoulder, waiting. Again, you tilt at the windmill. You will not gain your victory this time. Si, je vais la Our gagner, je vais la final gagner, je vais la gagner. confrontation begins. I will not fall as easily as the other opponents you have faced. Je vais s'enrichir. On va se faire avoir. Ah, j'ai esquivé. Ah, l'esquive. Appuie sur le putain de bouton. Chaque fois j'appuie sur le bouton. C'est encore la victoire si tu veux. Faut pas que je prenne de dégâts quoi. Je peux pas me permettre de prendre des dégâts. Yes, j'ai pas pris de dégâts contre les squelettes. C'est bien, c'est bien, ça s'annonce bien, ça s'annonce bien.
poison. Allez, les boss finaux. Allez, allez. On va y arriver. Fuck it. C'est là où j'aurais tué. So it goes. Non, tais-toi, je t'ai tué. J'ai tué en tant de temps. Fuck it. Y'en a marre. J'en peux plus. Have you learned nothing? Prochaine fois on essaiera de faire mieux. D'accord. Make your choices. Parce que là j'en ai marre. Là c'était ça. C'était le truc. Le moment.